The Tiangong 2 space lab will be launched tomorrow night in September the 15th. And now we have the spokesperson, Ms. Wu Ping, from the China Manned Space Program Office to brief you on the situation and answer your questions. My name is Wang Hongyan from the Space Program Office. Now let's give the floor to Ms. Wu Ping. Ladies and gentlemen, dear friends from media, good afternoon. With the commission of the Program Office, I will be in charge of introducing to you the mission for the Tiangong No. 2 Space Lab. And the time is set to launch the Space Lab at 22:04 on September the 15th. And this afternoon, the Changzhou No. 2 FT2 carrier rocket is already injecting its propellant. Launching Tiangong 2 aims at receiving the visit for Shenzhou 11 manned spaceship, realize midterm space day, test technology to ensure long-term life-sustaining system on the space lab, receiving the visit for Tianzhou No. 1 cargo spaceship, testing the refueling for propellant technology, and carry out medicine, space science experiment, and space application technologies, and in-orbit maintenance, and some other space station technologies. Tiangong 2 is the first space lab in China. It has two capsules, one for experiment and one for resources. Its full length is 10.4 meters and diameters with 3.35 meters, with a width of 18.4 meters, and it weighs 8.6 tons. And the lifespan is designed for 2 years. So in order to satisfy the need for propellant refueling, we have a lot of adjustment to the propelling system. And in order to satisfy midterm space day need, we also have done a lot of rejuvenating, and we have the capability to sustain the 30 days of life for 2 astronauts, and has 14 applications, including the atomic clock and weightless cardiovascular research. And it also has in-orbit maintenance facilities, and will carry out a lot of space experiments. According to our plan, after the space lab is launched, it will change orbit into the operational orbit of around 380 kilometers. And the Shenzhou 11 manned spaceship will be launched by later October, and Tiangong 2 will enter a docking orbit of around 393 kilometers and waiting for the docking. And right now, the astronaut space application system, the rocket system, and launching pad system are all in place and ready for the launch. The launching of Tiangong 2 is a key stage for the full completion for the launching of our space lab. And also, it's a solid foundation for the building of China's space stations in the future, and is highly significant. These are the brief instructions of this mission, and now I'm willing to take your questions. Thank you, Ms. Wu Ping. And now the floor is open to questions.
谢谢主持人，我是中央电视台 Thank you. I'm with 央视网和 CCTV, 央视新闻客户端 its 的记 affiliate 者。website. 我想请问主持人，我想请问 My 新闻发言人 question 武 goes 平女士哈， to 天 Ms. 宫2号呢 Wu 是被称为我们国家 The 的第一个 Tiangong 真正意义上 2 的太 is 空 the 实验室， first 这也让 space 我们对 lab 这次的 in 任务充 China, 满了期待。 which makes 请 us 请您介 expect 绍 a lot 天宫 from 2 this 号空间 mission. 实验室 So 将 can you 开展哪 introduce 些 to 空间 us 应用 what 的项 kind 目， of 有哪些亮 application 点，值得我们去期待？ programs will 谢谢。 be carried out in Tiangong 2 and what are the highlights? Thank you. 天宫2号 The 空间 Tiangong 实验 2 室 space 刚才我 lab, 介绍了，装载了 as I 14 said, 个 has 应用 loaded 载荷。 14这其中大部 application 分项目呢， on 都 the 代表 space 着相 lab, 关科学技术领域的 and 国 most 际 of 领先 them 水 are 平。 at the frontier 有 level 望呢 of the 是在 world. 这次任务中呢取得一 And 批重大的发现。 we're looking forward to a lot of 装载的 major 空间冷 findings 原 during 子 these 钟 experiments. For 这将 example, 是世界 the 上 first 首 cold 台 atomic 在太空运行 atomic 的 clock 冷 will 原子 be 钟。 the first atomic clock 它的精度呢 operating 有 in 望 space, 实现 and 10 its 的 precision 56次 is 方 as 秒。 high as 这个 10量级 to 的 the 超高精度， to 将目 to the 前呢人类在 15th 太空的 to 时 the 间计量 16th, 精 and 度 which 呢 is 要提高1到2个数 1量 to 级。 2 magnitudes higher than the current status quo, which means that if 1秒钟的误差。 one seconds of difference will be created in a long history of a long time of 装载的伽马暴偏振探测仪 300 billion years. 这个设备 And 呢 also 将填补当前 the 伽马暴观测 gamma 中 ray 的 burst 缺乏 polarization 偏振 detection 探测这 device 样一个手段。 is one of the breakthrough technologies 通过 in 对 this 伽马 front, 暴和 and 太 through the 阳耀斑 detection 进行 of gamma ray 偏侧 burst 的那个探测测量 and 高 the 灵敏度的偏振 detection, 观 which 测， is 可以 of 呢 very 有 high 助于我 precision, 们进一步了解 it 伽 will 马暴 help 的 us to understand more 本质，进而呢 about 开 the 展 essence of gamma ray 宇宙 burst 结构、它的起源以及演化的 and to 整 know 个的 more 研究。当然， about 这个也是 the 现在 origin 当 of 前 space. 世界科技的一个热点吧 And。of course, this is one of the hotspots 热点的 in 科学 the 问题啊。 world in the world 还有， space 我们装载 world. 了 And 宽波 also, 弹 we 成像光谱仪 launched the broadband imagery 紫外临边成 spectrometer 像光谱仪 and UV 和呢 imagery 三维 spectrometer 成像微波高度 and 计， 3D 这些 imagery 载荷呢 microwave 都是 altimeter 新一代的 These 3D applications 遥感的 are 载荷 the 设备，它们技术 most 水平很 edgy 新， remote 指标 sensing 呢也很先进。 technologies, and they are very advanced. 这些载荷的应用呢，将会提高我国在全球 And 气 these 候变化研究、 applications 大气 will 污染和大 improve 气 our 成分监 capabilities 测 in 等 the 方面的 research 技 in 术水 climate 平， change, 而且呢， the 也将会产 detection 生 of 非常显著的社会 air 效益和 pollution 经济效 and 益。 detection 此外 for 呢，天 the 宫2号上 air 还将 components. 开展多种 Besides, 新材料的 It 制备 will 试验， also carry out a lot of 多个领域的 基 experiment in terms 础 of 物理的 materials 一些空 and 间的实 also 验。 space experiment 再就是 concerning 我们还 basic 在天 science 宫2号 fields. 和神舟11号组合体运行期间， Besides 还 that, 将释放一颗伴随卫 We 星。 will 这 also 颗伴随卫 release 星将跟 a 天宫2号呢配合 concomitant 联合开 satellite 展试验。总之， and 天 will 宫 carry 2号 out 任务 joint 呢， experiment 只 with 是将 Tiangong 有 2. 力促进我 So 国 all in 空 all, 间 the 科学 launching of 和 Tiangong 应 2用的技 will 术发展， promote 引领 development 带 of 动 space 相关 technology 科 in 技 China 领域的 and 进步， hopefully 加快 also 推进 lead 创新驱 advances 动发展 in 战略 other 的实施。 relevant 谢 fields. 谢，我就回答 Thank 这么 you. 多。好，下面请记者。哎，好，这一位。谢谢主持人，我是人民日报的 Thank 记 you. 者。 I'm with 人 我 民的问 Daily. 题是 My 和 question 天宫1 is, 号 compared 目 to 标进行 Tiangong 相比 1, 呢，这次的天宫2 Tiangong 号空 2间 must 实 have 验 its 室 highlights, 它所 and 承担 what 的主 are 要 the 任务有 major 什么不同？有哪 differences 些新的 and 功能？谢谢。in the Tiangong 2 space lab, and what are the new functions for it? 天宫2号呢，与天 Tiangong 宫1 2号的 is different 任务使 from 命呢 Tiangong 是 1. 有所不同的。天宫1号的主要任 Comparatively 务是 speaking, 作为目 Tiangong 标飞行 1器 is 完 a 成 target 和飞船配合一 spacecraft 起完成了 and 交会对接 in 的 order 实 to 验。 finish the docking 而天宫2 experiment 号 with the 呢， Shenzhou 是 spacecraft. 真正意义上的 But 一 Tiangong 个2实验 is 室，它的主要任务呢， a 包括两 space 个方 lab 面。 in its core 一是 and 呢， has 开展 two 较 major 大规 missions. 模的 First 空间科 is 学 to 实 carry 验 out large-scale 和空间 space 应用， science 以 experiment 及 and 航 space 天医学 application 的试验。 experiment, including medical 第二个主要 experiment. 任务呢是 And second
考核验证 is to 航天员中 test 期驻留、 the 推进剂补加、 practicability 载 for 荷维修 the 等 midterm 空间站 space 建造 stay 运 for 营的 astronaut, 关键技术。 propellant refueling, 可以 and 看出 in-orbit 天 maintenance. 宫 These are 2 key 号的 technologies 在 for the 天宫 building 2号 of 在 space 整个的飞 stations. 行任务 We 中 can 呢 see that 它的 Space 主角 2地位呢 in 更加 this 突出。 mission 这也 is 就标 playing 志着 a 我国 more 载人航 leading 天 role, 进入 which 应用 marks 发展 a 的一 new 个新的阶 era 段。 for China's manned spaceship 天宫2号与天宫 program. 1号 And Tiangong 2在 and 外观 Tiangong 上呢 1 是基本一 basically 致 look 的 the same from 但 the 是为了完 exterior. 成刚才我说的 But 上述 in 的 order 这 to 几项主要任 accomplish 务， the 在 above 天宫1 mentioned 号的基 missions, 础上呢， on 进行 the 了 on the 改造。 basis of Tiangong 1, we have done 一共 a 有 lot 4个 of 方面的改造。 renovations. 一是呢，装载了 First, 空间科 we 学 launch 与空间探测、 a 地球科 a 学 lot 与 of 对地观测，以及呢，应用 applications 新 including 技术 space 试验的 detection, 载 Earth 荷。 observation, science research, 还 and 装载了 application of 航 new 天医学 technologies. 试验 And 的 also 设 we 备。 have medical 这是第一项。 experiment 第二呢 facilities 是 loading on it. 为 Second, 了那个完成推进剂补加的验证，对 in order 推 to 进剂系 test the 统 skill 进行 for 了 test the 改造。 technology for propellant 管 refueling, 路 we 部 have 分 done 改 a 造了， lot of 然后还增加了 renovation. 压气机。 We add 这 up 样的话呢，把后 compressors, 边呢用于它 supporting 跟货运飞 compressors, 船、明 so 年将要 that 发射的货运飞 it 船 can 共 work 同呢验证 better when 推 we 进剂 are 补加的技术。 during the docking 第 with 三 the 方面的 cargo 改进呢 spaceship. 是 And third 对载 renovation 人宜居环境进行 is 了优 an 化设计。 upgrade for the living 使航天员 environment 在轨的 for astronauts. 就餐环境和睡 The 眠 astronaut 环 can 境 now 得 have 到 a 了改 better 善， dining 而且 and 呢 sleeping 增加了 environment in a 完 space 善 lab. 丰富了它的 And 锻 they 炼设 have 备和娱乐的设 also 施。 physical exercise 这样呢 experiment 可 and 以使航天 recreation 员在为 facilities. 期30 These 天的 changes 驻 will 留中 make 呢生活 the 中 30-day 天宫2号的 life 生活 for 呢 the 更加 astronaut in space 舒适 more 更加 comfortable, 便利 more 也更加 convenient, 丰 and 富 more 多彩。 colorful. 第4方面的4. 变化呢是搭建了一个由机构、电气和 We 液体 built 管路 the 等组成的一个 circulating verifying 液体回路的 system with 验证系统， mechanics, 以及呢还 electricity, 有一 and 个机械臂的操 fluidity 作终端设备， components, and also implement 维 the 修技术， mechanical 也就是 arm 为 operational 未来空间 terminals 站 on 的 it 维 in 修 order to 性设 carry 计 out 要积累经 in-orbit 验。 maintenance experiment. This is 以上 important 呢就是 experiences 天 for 宫2 building 号的主要任 space 务， stations in the 以及 future 呢 as 它 well. 的新的 These 功 are 能。 our new missions and new functions for Tiangong 2. 下 Thank 面 you very 请记者 much. 朋友提问。 Next question. 好，咱们这个往后排一点，对，这位。你好，我是新华社记者，想请问一下， I'm with 从 Xinhua 天 News 宫1号与 Agency. 神舟10号飞行任务 My 相比， question is that 天宫2 compared 号 to 与 Tiangong 1神舟11 and 号飞行 Shenzhou 任务具有 10, 哪些具体 what 的 are 特 the 点？ characteristics for Tiangong 2 and Shenzhou 11 manned space flights? 相比较而言啊， Comparatively 天宫 speaking, 2号 Tiangong 与 2and 神舟 Shenzhou 11 11 manned 载人飞船的这个 spaceship 飞行任务 has 呢 its，own 有着鲜明的自身的characters 特点和亮 and 点， highlights. 可以说呢是飞得更高， It flies 试验 higher, 更多， has more 时间 experiment, 更长。 and it stays 具体 longer. 的讲呢，首先呢，这是最直接 So 接 firstly 近未来我 speaking, 国空间站要求的一 This 次 is 载人飞 the 行。 space flight 此 mission that 前 is 我们进行的 very 载 close 人 to 飞 the 行啊，交会 requirement 对接 for 都是在 the 距地面 future 343 space station 公里的 orbit. 这个高度的轨道上开 Previously, 展 this 的。 mission 而这次呢，天宫 mainly 2号 happened 和 with 神舟 on the 11号的 orbit, 交会对接， which 组 is 合体运行343以及呢飞 kilometers 船的 away 返 from 回 Earth. 都将在 But now 距 the 地面 docking for Tiangong 393 2 公 and 里这 Shenzhou 个高度 11上来开 and 展。 the orbiting and 这与未来空间站的轨道呢 and 是 return 基 of 本 the 相 space 同的。 all 所以 happened 呢，这 with 次的 the 那个 at 飞 an 行呢 orbit 也是 of 最接近于空间站393未来 kilometers 的一 away 个 from 要求的。 Earth, which is 第二呢， very 这是目 close 前 to 我 the 国空间 requirement 应用 for 项目最 space 多的一次 stations. 载人 And 飞行。 second, this mission has 因 the 为天宫 most 2号刚才已经 application 讲了， items. 是我国第一个真正意义 Tiangong 上的太空 2实验 is 室。 the first 我们 space 将呢 lab 充 in 分利 China, 用这个 and we 平 will 台的 make 知 full 识能 use 力 of the supporting capacity 太空 for the 微动力 platform and 和 use the 辐射的环境资 microgravity 源。 environment 航天 and 员可以 radiation 较长时间 environmental 驻留 resources 参与 in 试验 space 并 and 能够 carry out 天地往返 space 这样一 day 个优势 experiments 条件， and make 开 advantage 展涉 of 及众多领域 our 的空间科学实验
和应用 many 基 of 础 our 实验， capabilities 以 and 及呢 capacities 开 to 展 carry 多 out 项 science 与人有 experiment 关的 and 航天医 space 学实验。 applications, and also including those 再就是 medical 呢，还要验 experiments. 证面向未来空 Besides, 间站建造和 we 运 would also 营技术 test 的 the in-orbit 这样的 maintenance 一些航 technologies, 天技 which 术实验 is。 我们这次 will be 整个 widely used 任务 in 呢 future 期间 space 一共 station 安排了 building. 40多项 So 应用实 the 践，也是呢 total 比 amount 天宫1号 of 呢是大幅增加。 number of experiment is 第三点 over 呢， 40就是这是我 items, 国持续 which 时 is 间最 a 长的一次载人 which is 飞 a 行。 substantial increase compared 神舟 to 11 Tiangong 号 1. 任务呢是 And 我国 third, 第 this 6 is our 次 longest 载人 manned 航天飞 space 行。 mission. Shenzhou 11 will 航 be 天 our 员呢 6th 将 manned 乘坐 space 神 mission, 舟11号 and 飞船 astronaut 与 will 天宫对接后， take Shenzhou 11在天宫 spaceship 2号上 and dock with 生 Tiangong 活 2, 工作 and 30 then 天， stay in Tiangong 2 for 加上 30 days. 飞船独立飞行的 If 3 we 天。这样的 count 总的 in 飞 the 行时间呢 flight 将从 time, which is 神舟 3 10号 days, 任务的 the 15 total 天 flight 增加到这 time 次任务的 is 33 increased to 天。 33 可以 days 说呢， compared 这 to 也是15 days 我 of 我国 Shenzhou 目前 10, 为止 which 持 is 续时 so 间 far 最 the 长的一次 longest 载人飞 manned 行。 space 这 flight 就是它的 in 一些 China. 特点和亮点。 These 谢谢。 are the characteristics 请 and 记 highlights 者 for 同 this 志 mission. 接着提问。 Next 哎， question, 好， please. 请那一位穿红衣服的，来任主任。 好，谢谢主持人。我是解放军报中国军网的记者，想请问一下 with 武平 the 女士， Army's Daily. 在神舟11号载人飞船发射之前 My 的这 question 段 is 时 that 间， before 那 the 么我们的 launching of 天宫2 Shenzhou 号将在 11, 轨开展哪 what 些工 work 作呢？ will 请介绍 Tiangong 一下，谢 2 谢。 carry 哎，好， carry out in space? 按计划，天宫 According to our 2号 plan, 空间实 after 验 launching 室 of 发 Tiangong 射入 2, 轨后呢， it 将 will 进入 enter 近地点 the orbit 200公里， of 远地点350公里的一个初始轨道。 200kilometers 然后呢，经过 high and 几次变 with 轨， several 进入到 changes in orbit, 高度约 it 为 will enter 380公 the 里左右的 orbiting 这样一 state 个 which 行 is 轨道。在10月中 384下旬， kilometers from 神 Earth. 舟11号 By late 载人飞 October, 船 we 发射 will 前 launch 这 Shenzhou 为期1个月 11, 左右的 and 时间里呢，天宫2号主要要开展 during the 1 month 两个 before 方面的 that, 工作。 Tiangong 2 will carry out 一是 work 进 in 2行 fields. 平台和 First 应用载荷的 is 在轨测 the 试。 in-orbit testing 这 for the 个在 platform 轨测试呢 and，包括对 application 平 load, 台的一些 including 性能的测试，比如 the 说它的资轨控的 the 性 orbit 能，它 control 的供配电的能 system, 力， the 还有它 power 的数据 supply and 传输 distribution 和 system, 控制等方面的 information 性能进行 transmission 测 and 试。 control system. 再 and 就是 so 要 on. 对它的 And 交会 also, 对 we 接支 will 持能力 complete the 和 check for 载人 docking 的驻留环境的这种支持 and 能力呢进 space 行 stay for 功能性的测 astronauts. 试。这是平台部分，还要对有效载荷 Moreover, 进行功能 we 性 will 检查和测试。 test and check the function for 进行完这个 application load. 平台和有效载荷的 After 在轨测 that, 试以后呢，它将转入独立运行的 It 这样 will 模式 be。operating 同时呢，还要开展 independently 部分的 and 空间科学 carry 实验。 part of the space science 第二项工 experiment 作呢， at the 就 main 是 time. 神舟11号飞 And 船发射 second, 前， Before the 天宫2 launching 号 of 将再 Shenzhou 次 11进行 manned 状 spaceship, 态和 Tiangong 功能的 2 will 检查， do another 确 round 认 of 是否满足 rechecking 载人对 to 接的 ensure 条 that 件 it satisfies 和驻 the 留的要求， requirements for the 并 docking 将呢 and 调整轨 space 道 stay 到 and 393 will- 公里的这 it 样 will 一个近缘 reorbit 对接轨道，等 into 待 the 神舟11号飞 orbiting 船。 into the docking 谢谢。 orbit of 好，请记者393这一 kilometers 位第二排的那 and 个 prepare 穿 for 蓝 the 衣服的。 docking. 谢谢主持人，我是中央人民广播电台的记者。 And 根据 with 发言人刚才的 CNR, 介绍，可以说随着天宫2号 Thank 空 you 间 for 实 the 验室的发射， introduction. 中国载人航 With the 天事 launching 业 of 应该已经进入 Tiangong 了一个应 2, 用发展 our 的新阶段。 China's 请 manned 发言人 space 在这一阶段有什么 cause 明 is 显的标 entering 志和 into 突 a 出 new 特点？谢 area. 谢。 Can you introduce to us the milestones and 说我国载人航 characteristics 天 in 工程 this 进 new 入应用 phase? 发展新阶段哈。 Yes, we are 我理解啊，主要 entering 体 a 现在以 new 下3个方 phase 面。 and which can be 一是 demonstrated 呢，我们将具 through 备 the following 开展 three 较大规 aspects. 模 First, 空间应用的基 we will 础 be 条 more 件， prepared for 突 a 破 large 和 scale 掌握载人航天3 space 大基本基础以后 application, 我们拥有 and 了 with the 3 状态 basic 和性能 technologies 都 for 非常 manned 稳定的 spaceship
space missions, we now have a very stable 这次呢，即将发射 transmission 天 system 宫2号 and transporting 空间试 system 验室， between 以及呢 Earth 正在 and 形成 space, 的 and 货 the 物运输的 Tiangong 系统，就 2, 是我们 and also 大 the 家都知道 cargo 的明年 supply 将要发射 system, 的 which 天舟 will 1号 be 货运飞 launched 船。 next year, the 这样子 Tianzhou 呢， number 这些 1 不 cargo 断完 spaceship 善的空间基础 will 设施， complete 将 our 使我们呢 infrastructure 具备 in 在太空 space 开展 so 较大 that we 规 will 模 be more 空间 prepared 科 in 学实 terms 验 of 和技术应用的 large-scale 这些 space 能力和 application. 条件。二是呢，将拓展 Second, we will 空间应用领 expand 域， our horizon 提升 for 工 space 程应用效益。 applications and improve the 工程前期 efficiency 的 for our 任务 application. 重在突 The 破 early 掌握 stage 基 of 本 the 技术。 program, we 进入空 focused 间实验室 on 阶段 the 以后， basic technology for 工程的 manned 主要任务 space 将向 space 空间 missions, 科学实验 and 和应用技术试验 at the 来 new 倾 stage, 斜。 we'll focus more on space experiment 进 and 入这一阶段以后， applications. 工程应用的领域 With 呢 the coming of 将 the 得 new 到进一步 stage, 的 we will 拓 further 展。 expand 应用的 the 载荷 application 也将大 fields 幅地 for 增加。 our experiment, 技术 and 成 we 果的 will 转 be 化力 able 度 to 呢 have a 也 heavier 将 load 进一步地 on the 加大。 lab, and 从 there 而 will 呢， be 工程的综合效益呢会得到 the 进 results 一步 will 的 be 提升。 transferred into applications in a 三 better, 是 in a 将 faster 探索 manner. 建立面向长 And 期 third, 载人飞行的 We 知 will 识保障 build 体 a 系和 long-term 运行机制。 sustaining system and mechanism for long-term manned spaceflight. 天宫2号 Tiangong 和神舟 2 11 and 号载人飞 Shenzhou 船 11 manned 这个运 spaceflight 行任务持续时间呢 last 比较 relevant 长， longer 对任务 time, 支持和保障能力 therefore 也都提出 raising 了更 high 高的要求。 requirement for 通过 sustaining 这一阶 and 段的积极 guarantee 探 for 索 these missions 和任务的实践， with the 我们将 experiment 初步建 discovery 立起面 and the 向长 practice 期 of 飞行 this 任务的 field 知识保障 of 体 this 系 phase, 和保 we 障 will 机制。 establish a more sound supporting 这样呢， system 也是为 and guarantee 今后空间 system 站 for long-term 长期 spaceflight, 有人参与 which 开 will 展 lay 空 a 间科 solid 学实验呢， foundation 积累经 for 验， the 奠定基 building 础。 of space station. 总之，随着天宫 Overall 2号的 speaking, 发射运 with the 行， launching 我们拥 and 有了第一 operating 个 of 真正 Tiangong 意义上 2, 的 we now 太空 have 实验 the 室， first 具备了开展 space 较大 lab 规模 and 空间科学实验 have 与 now the 技术试验 conditions 的 to carry 条 out 件。 large-scale 所以，因 experiment 此呢， in 我们 space 说， and 我国载 application 人航 in 天 space. 开始进入 Therefore, 应 I'm 用发展 confident 的 to 新 say 阶段 that。we are 谢 entering 谢 a。new space for China's 记者们。 manned space 好 flight. 好，这边上的这位，第二排。好，谢谢主持人。我是中国日报记者， I'm 有 with 一个问 China 题想请教 Daily. 发言人。 My 就是近年 question 来， goes 随着 to 中 the 国航天事 spokeswoman, 业快速发展，国际 spokesperson. 交 With 流 the 合 fast 作呢也日 development 益 of 频繁 China's 广 manned 泛。我想请 flight 问，就是说 costs, 在空间试验 there 室阶 are a 段呢， lot of 中国在 international 开展载人航天 communications. 国际合作方面有哪些主要安排？ What 未 are 来有哪些主要考虑？ our plan in this regard, and what are your major considerations? 我们一贯坚持 We always 在 stick 相互尊 to 重、 mutual 平等 trust, 互利、 mutual benefit, 透明开放的原 and 则下呢， transparent 积极开展 cooperation. These are 载 our 人 basic 航天领域 principles. 的国际合作与 And 交 our 流， international cooperation and 和世 communication 界 are 各国 conducted 到共同推动 against this 世 backdrop 界 and 航 with 天 this 技 kind 术 of 的进步 principle. 和发展。 And we together 载 we 人航天 promote 工程 development 实施以 advancement 来， for the 我们 space 先后与 technologies in the world. 俄罗斯、 Since the launching 德 of 国、 China's 法 manned 国 space 等国 program, 家，以 we 及 work with 欧空 experts 局、 from 联 Russia, 合国、 German, 外公司 France, as well 等 as 机构和组织 ESA, 签 and 署了 the 多项政府间 and 和 the 机构间 UN 的合作 and 协议， other 而且呢，开展了务实的 agencies to 技术 sign a 合 lot 作。 of agreements, intergovernmental 这次 agreements 发射 and 的天宫 interagency 2号上， agreements, 我们 and has 安排 carried 了 out a lot of 2项 technological 国际合作的 cooperations 项 in 目 with this regard. And 其 in 中呢， Tiangong 第一个 2, 就是安排了伽马 we 暴 have 偏振探测仪 arranged 这样的 the 一个载荷。 gamma 这 ray 个载荷 burst 呢是由我国和欧空局 detector 有 and the 关科 weightless 研机构 cardiovascular 联合研制的， research. 也是 And 世界上首台高灵敏 the 度 gamma 测量 detector, which 伽 is 马暴 also 偏 known 振 as 的一个 Polar, 专用设备。 is a 第二个 very 项目呢 advanced, 是 highly 失重心血 precise 管功能研究 detector 这样 for 一个项 detecting 目。 gamma 这个 ray, 项目 gamma ray 呢是由 burst, 中 and 法 also 两国的 the 科学家 zero 合作开 gravity 展，将联 cardiovascular 合对 research 航 program 天 is 员
jointly 它的 conducted 心血 by 管 scientists 功 from 能的 China and 失重 France 效应 and 和 will 调控机 research 制来开展 on 研 the 究。 effect, the weightless effect on 今年的 astronauts' 6到7月份， cardiovascular 我国航 functions. 天员 In 叶光 June 富 and 参 July 加了 this year, 在 our 意大利 astronaut 参 Mr. 加 Ye 了 Guangfu 由欧空 went 局 to 组织 Italy 的 to 洞穴 participate 训练。 ESA's cave 此 practice. 外呢，我们在 Besides, 天宫2号空间实验室这次的发射， during the 明天即 launching 将那个 of 执 Tiangong 行的发 2, 射任务呢，我们还邀请了 we 德国、 have 法 also 国、意 invited 大利、 counterparts 俄罗斯、 from 巴基斯 Germany, 坦等 France, 国以 Italy, 及欧空局 Russia, 的 and 航天 Pakistan, 同行们 and also 来现 experts 场 from 观摩发射。 ESA to witness the 在这 launching. 期间呢，我们还将与他 And 们 during 呢 their 开展一 visit, 些 we'll also 交 have 流活 some 动。 other activities 我们相信这些 for 活动呢，也 communications, to 交流 promote 呢，也必 communications. 将 I 进一 believe 步 these 推进 activities 技 will 术合 further 作的 promote 务实开展。 pragmatic cooperation in technologies. 未来空间站任务 In 中， future 我们将以更加开 mission 放 for 的 a 姿态， space station, 在 we 设 will 备研 adopt 制、 a more 航 open 天员 manner 培训、 in research for 空间应用， facilities, 还有联合飞行 applications, the cultivation for astronauts, 以 joint 及 flight, 航天医学 and 等方面呢， aerospace 开展更为 medicines. 广泛的国际合作。与世界各国，特别 We 是 are willing 发 to 展中国 work 家呢， with 来分享 countries all 中 over the 国 world, 载人 especially 航天的 developing 成就。 countries, and share with you the results 总 for 之，我 China's 们愿与世界各国一 manned 起 space flight, 共同推动 space flight programs, 载人 and 航天 we are 技术的 willing to 发 work 展， with the world 为和平利 to 用 further 太空 promote 造福全 the 人类 technologies 做 of 出 manned space 更大的 flight 贡献吧。 and to 谢谢。 contribute 好， greater 请媒体 to 记者继续询问。 the entire 这 mankind. 位，这位穿紫色衣服的。谢谢主持人。天宫1号任务期间，航天员王亚平成为全国的中小学生 The 进行了一 space 场 astronaut 生 Wang 动的太空授 Yaping 课。 during the 我的问题就是 Tiangong 1请问一下 mission has 天宫 a 2号任务 space 期间 lesson 有类 to 似 the 的科普活动。 elementary school students and and middle school 好， students. 我来回答。 There are similar 结合载 science 人航天 educational 飞行， activities during Tiangong 2开展 mission. 科普活动，传播科学知识， The 这本 science 身也是我们载人 activities 航天工 and 程的一 educational 项主要 activities 任务。 during spaceflight is one of our 2013 major 年6月 missions 神 in 舟10 the 号航天员王亚平 manned 在 space program as 聂海 well. 胜和张晓光的配同下呢，配合 And 下， on 对全国 June the 6000多万 20th, 中小学生进行了 Wang 一 Yaping, 堂 the 太空 astronaut 的 Wang 授课。 Yaping, with the company of 这次授课呢 Nie， Haisheng 激 and 发 Zhang 了广大 Xiaoguang, 青少 has 年 carried out a 学习 space 科技知识 lesson 的热情 to 和他 the 们对太空的向往。 to 所以 the 说呢， primary 这个 school 社会 students 影响还是很大 and 的， middle 效 school 果 students, 很显著， which 反应也 has 反响也十分强烈。 received a warm 对于 reception from 培养全民的 the 科技素 entire 养呢， society 也发 as 挥 well 了重 as 要的 the 作用。 students, 那么 and 在这 plays an 次天 important 宫2 role 号 in 空间实验室 improving 任务的期间， the 我 general 们还将 public's 继续做好这方面的工作。 understanding for space technologies. And during the Tiangong 2 flight, 从 we'll 以下几 also 个 carry 方面 out， 我 similar 们将要做这 activities 个还要继续做好科 from 普 the 工作。 following 一个 aspects. 是呢，安排航天 The 员 educational activities 拍摄 including 在轨 first to 试验 take 的一 the 些 videos 视频 and 和图片， pictures 以及呢 of 积累数据和 in-orbit 资料，传回地面 experiment，为我 and 们后 transfer 期制 these 作 data 节目、 and 制作 statistics 教 back 材 on、课 Earth 件， in order 开展 to 科普教育呢，提供鲜活的素材。 serve as materials 第二方 for 面呢 science 是，这 education 次呢， work. 将在天宫2 And 号和 second, 神舟11号 on Tiangong 2飞 and 行组 Shenzhou 合体飞行 11, 期间呢，安排开展3项 we will 香港 carry 中 out 学生 3开展的太空科技设计大赛的 experiment which won 3项 awards 获 in 奖作 Hong 品 Kong 在 Middle 太空 School 开展实验。 technological 当然，这个实验 competition. 是由航天员来完成的。 And of course, 这 these 3项实验 experiments 呢 will be will 分别 be 是 done 太 by 空 the 养 astronaut, 蚕、 which is 双摆实验 which includes 和 the 水 silkworm 膜反 rearing 应， in 这都是 space 香 and 港 double 中学 pendulum 生们 experiment 设计 and 出来 water 的一些 membrane 太空实验 reaction. 项目。 These are designed by 由航 Hong 天 Kong 员 middle school 在轨道 students 来完成， and 并 will 拍摄 be 下整 carried 个的 out 试 by 验过程 astronaut 传 in 回地面 space,。and the whole process will be filmed 第 and 三 transferred 呢是 back to 通 Earth. 过有关的 And 媒 third, 体，特 we 别是 will work 新 with 媒 the 体， media, especially with the 对 new 针 media, 对任务中涉及到的航天技术 to 应用 explain 试 the 验 new technologies and 等等 experiment 啊，来 in space 详细解 to the 读其中 public 的科学知识， and help 贯 people 穿任务 understand the 全过程呢， technological 来持续 concepts. 开展这种科普的传播。
in order to carry out 不断的 science 扩大，我们目 education 的呢也就是为 activities. 了不断扩大科普 And 活 this 动的社会 will 效益。 further 我 expand 相信 the 呢，最近 social 一段时 benefit 间，大家呢 for 肯 the 定也都 science 通过 educational 网络啊， activities. I 通过微 believe 信 that 朋友 a 圈 lot of 啊， you 已 have 经 heard 收看到了有关 some 这 of 次 these 任务的科普的文章。 introductions about this 谢谢。 space flight, about this 好 mission. 请大家继续提问。 Next question, please. 这个第4排那位举手的记者。你好，我是中国青年报的记者。 I'm with China Youth 我 Daily. 想提问的问题是，每次航 My 天发射 question 的任 is 务 that 都面临 every 着一些 launch 风险和 mission 挑 for 战。那么 space 本次天宫 has 2 its 号空 risk 间实 and 验室 challenges. 发射任务中， During 在 this 应对这 launching 些 of 风险和 Tiangong 挑战 2, 方 what 面都采取了 measures 怎 have 样 you 的措施 adopted to 呢？ cope with the risks and 好， challenges? 谢谢。据有关方面统计啊， According to 2000年 available 以来， statistics, since 全世界2000, 1200多次航天发 during 射 the 1,000 and 200 space 成功 launching, 率是 the success rate 94.3%。 is around 94.3%. 我们也了解 And 到 recently, 有关航天任务事 we 故的一些 also 报 heard a 道， lot of reports on 这 the 也说明 accidents 啊，航天发射是一项高 and 风险的活动。 launching event for a spaceship, which means that 承担此次 which 天宫2号 is 发射的 understandably showing 是 that 长 this 征 is an activity 2 of 号 high F risk. 运载火箭。 The Changzheng 2截止到 F 目前，长2 rocket, F 火 which 箭 is 一 the 共成功实施了 carrier for 11 this 次发射 space 任务， lab, 成功率 is 是 of very high 100%， quality, 而且 and 它也被誉为是 it has 金牌火箭。但尽 100% 管如此， successful rate 我 so 们在 far. 产品研制 Despite 和任务 that, 准备过程中呢， During the preparation 也都是 and 始终 R&D 以 of the 从零 product, 开始的这种 we 态度， adopted a starting 从 from 严 the zero 按照 attitude, 严 which 格的 means 按 that 照程序 we 严格的按 strictly 照规 adhere 范 to the 来进 programs, 行 the 全过程的一个 procedures, 质量控 and 制， standard, and we 确 carry 保 out 飞行产品的质 very 量。 strict quality control to 飞 make 行产 sure 品 of the high 从 quality of the 分别从 products. 7月份和8月份进场以来，我们在抓质量、 Since the 控风险、保成功方面呢， transfer 又做 of 了 the 3个 products 方面的 to 工 the 作， launch pad, we have 一 a 是 lot 开展 of 质量 done a 教 lot 育， of work 强化 in 这 terms 个 of 忧患意识， first 产品 quality 进场后， education. 各系统持续抓教 All 育， systems 用 are 国 working 内外航 on 天质量事 the 故为警 education 示。 of the safety, 清醒 the 的认识 importance 呢， of 使大 safety 家呢能够 in 清醒的 space 认 flight, 识 so 航 that 天发 people 射 can 阶段这个 realize 航天火箭 the 发射 high 阶段 risk 这个 during 高 the 风险性 launching, 防 during 止 the 和克 launching 服 stage, 麻痹 for 松懈的这个 spacecraft 情绪， and 使大家呢能够牢固树立质量第一、安全至上、载人航天的质量意 attach 识。 great importance to 二是呢， the 研判识 quality 别风 comes 险， first principle, 严格质量管控。 and 进场以后，我们又详细制定了 guarding 10多项 against negligence. 质量控 And 制的 second, 措施。 we have launching, 从 we have 技术 launched 状 more 态、 than 10 quality 产品生 recheck 产、 measures, 测试覆盖、 including 关键环 technology, 节以及 production 质量规定 process, 等各方面 and 开展了 key 全 links 面的复 and 查、 some other 复核 aspects, and 和 we 质量 carry 确 out 认。 check and recheck for the 按照 products. 严慎细实的要求， These 对发 checkings 射 and 场的 surveillance 各 were 个 carried out in 重 very 要 strict, 节点 careful, 和关键 and 操作 precise and 也是 pragmatic way. 实施了严格的管控，确保不出现操作失误。 Making sure that there's no 对在发 malpractice 射场 and 测试 false 中出现 practice 的质量 during the 问题， launching. 严格进行归零。三是开展举一反 And 三， third 加强预案的演练， is to increase 其他 and 航天产 enhance 品 the 在 rehearsal 研制和飞 for 行中的 the launching. 事故， We 进行 studied 了举一反 carefully 三。 some previous accidents 同时呢，加强各 and 种 guard 故 against 障预案的 possible 推演和 dangers. 应对措施的演 And 练。 there are emergency rehearsals 目的呢，就是为了确保火箭发 in 射 order 万无 to 一 make 失， sure 飞行产品 that 不带任何隐患上 the 天。 launching goes very successfully and smoothly, 昨天 and make 任务 sure 总 that 指 the 挥部 that 啊 the 专门召开了 spacecraft 呃 were 质 launched 量会议， without 在 any 现场，而 problems 且这个会议呢 or 是在现 underlying 场， problems. 总指挥部 And 领导到了以后， yesterday, 在现场召开 the 了 program 质 office 量工作会。
就做好天宫2号发射 convened 前的质量工作 a 进行了研 quality 究， control 并 meeting 对 at the 抓 site 好后续 and 质量工作进行了 conduct 全面的部署。 analysis for quality 通过 control 上述 for the 工作， launching of 我们对 Tiangong 即将 2. 实施的天 And 宫2号 also 发 the 射任 overall 务是充 deployment 满 were 信心 carried 的。 out for 谢谢。 the 请梅 quality 记者继续提问。 for the quality 好， work. 请 So 这 we 个 are fully 第三排。 confident of the launching for space for 主持人， Tiangong 我 2. 是内蒙古日报的记者。 I'm with 我的问题是 Inner Mongolia 载人 Daily. 航天是一项高端 My 的科学 question 工 that 程。 is that 想 the 请武平女 manned 士谈一 space 谈它和 program 那 is 个 a 国际民生之 high-end 间有哪些 engineering 具体的 program. 关 Can you 联？ talk about its 谢谢。 relations with people's daily life? 这个问题不光你关心，全国 I 很多老百 believe 姓也 that 都 a 很 lot of 关心啊。 people around our country are very concerned with this 我认为啊， question. 载人航天是一项顶 To our 天立地的 understanding, 事 the 情。 manned space 之所以 program 说它顶天， is 是 a 因为 cause 它 that touches the 事 sky 关国家 and 长远发展、 standing firmly on the 托 ground 举 as well. 民族伟大复兴 It，touches the sky 而且提振 because 民心 it is 士 closely 气， related to the long-term development of 是 our 世界 country. 高科技发展 It 水 can 平 improve the 和 national 国家 pride 综合 and 实力的一 confidence, 个 and 集中 it's 展 a 现。 demonstration 之所以 for 又说它立 our 地，是因为 technological 它与国际 advancement 民生 level. 是紧密 It's 相 also 连的。 standing firmly on the ground because it's 体现在 closely 了 connected 我理解体 to 现在 people's 以 daily 下3个 life. 方面。第一是体现在 First, 推动科技发展 In 上， advancing technological 载 development, 人航天是当今 manned 世界 space 科技领 program 域 is 里边 one 系 of 统 the 最复杂、 most 技术 complex, 最密 most 集、 highly 创新最活跃 technical 的一个科 and 技 most 活动。 innovative 它涵盖了 technological 力 activities 学、 around the world. 天 It 文 covers 学、地球科 the 学、 aerospace 生物 science, 科 earth 学 science, space 等等吧， medicine, 众多 and 的 a lot of 科学领域。 very edgy 涉 science 及呢 fields, 系统工 and 程、 also 自动控 touches 制、 upon 计算机、 automatic 发 control, 动机、 computing, 通信、遥感、 engineering, remote 能 sensing, 源、材料、 communication, 微电子、 energy, 光电子等工程 materials, 技术。 and 我国载 a 人 lot 航 of 天自92年 engineering 实施以来， technologies. 在 So since its 成功实施 implementation 12 in 次飞行任 1992, 务， during 突 its 破 12掌握一系列核心关键技 flight 术的过程 missions, 中呢，我们也形成了 we have a lot 上 of 千项的 breakthroughs in 国 key 家级的发明 technologies 专利， and creating thousands of national 这样 level 也推进了整个工程的实施呢，也推进了我国航天 which 基础 is 设施的 a 建设。 great propellant 使我 for 国 the 航天技术 development 实 of 现 our 了 basic 跨越发展， infrastructure in 并辐射 space. 带动了相关的 And 科学领域的技 Our 术进步， space technology is 也极大 developing 地 by 促进了 leaps and 我国科 bounds, 学技术水平的一 and 个 at the 总体 same 的提升 time,。promoting the 第二呢是 relevant 体现在服务经济建设上 fields，development. And 载人 second, 航天 in 对经济 its 社会发展 function 呢， of 特别是 providing service 高科技 to 产业发展，具 economies, 有十分显 it 著 is 的拉动作 highly 用。 significant for 20多年来， the 我国航天 social economic 有 development, 2000多项 especially 的技 high 术成 technology 果 industries. 被 Over 广 the 泛应 past 用于 20国民经 years, 济 more 建 than 设的各个行业。 2,000 technologies are widely used in all walks of life. 比如载人航天呢，它带动了 For example, 原材料、微 It 电 has 子、it has 机械 promoted 制造、 development 化 for 工、冶金、 materials, 纺织、通 mechanics, 信 chemical 等方面 industry, 的技 metallic 术创新、 and textile and 工艺 communication 创新和 industry, 产业的提 and 升。 has realized an upgrade for and innovation 据 for 有关 technologies 研究 in 机 these 构测 fields. 算，载人 And 航天的 according 投 to 入产出比 statistics, its return on 1:10 investment 到 ratio 1:12 is 之间， around 这就体现了 1/10 它 to 对经济的一个 1/12, 拉动作用。 which is really 第 a 三 very 呢 high 是体现 ratio. 在改善民生上， And third, in the 大家都知 improvement 道 of people's 果真、 livelihood, 脱水蔬菜 as is 这些 known to all the 大家耳 instant 熟能详的生活 drinking 用品 powder 呢， and 是来 dried 自于早 fruits 期的 and 载人航 vegetables 天的成果转 are 化。 from a 近年来 transfer 呢，我 of 们也一直 technological 在致 research 力推 result 动 from 致力推动 manned 载 space 人航天技术 flight. 在民生 And 领域 we've 的 been 应用 working 转化。 on the transfer 比如 of technological 载人航 results 天的环控生 of 活的技 space 术可以 technologies. 用在 For 煤 example, 矿的 the 救 environmental 援中。 control technology can be applied to 航天医学 the 研究 rescue 的成果 mission for 可以用在 mining 预 accidents, 防和 and 治 this 疗 medicine 中老年的 research result can 骨 be 密度 used to 降低 be 等这样的 to 疾病的 the 防治和预防 prevention 疾 and 病的 treatment 预防和 for 治疗 the 中 bone density diseases for 等等吧 elderly 一 citizens. 大批实际上一大批载人航天
天的技术 So 成 a 果 lot of 得到了在整个 technological 任务实施过 results 程 has 中也 been 得到了转化 transferred 和应用。 into real applications in the society. 近年来，我 In 们还 recent 在 years, we also 先后与云南、 will 辽 work 宁 with Yunnan 等地方政府 and 签署了战略合 Liaoning 作协 provincial 议， government to 利用 sign 载人航天 strategic 的资源 cooperation mission 来推动 agreements 地 to 方特色 make 农 full 业的发 use 展。 of our resources to 这样 promote 呢，也就是不断加强 um, 工程与 the 国民 industry, 经济 local 建 industries 设和社会 development, 发展的对 which 接。 strengthen the connection 就这 between 次任 these 务来而 program 言吧， and the 天宫2 social 号 and 上装载 economic, and 的 economic 冷原子钟 development. In this mission, the 还有 cold atomic clock 三维成像 and 微波 the 高度计、 3D 宽波 imagery 段成像光谱 microwave 仪、 altimeter, 紫外鳞 the 边成像 broadband 光谱仪 imagery 这些高科技 spectrometer 的载荷， and 实际上 UV 与我们的生活也是 spectrometer 密切相 also 关的。 are closely connected to people's 其中 daily life. 空间冷原子钟 For 的 example, 应 the 用的话， application 将会使我 for 们 the atomic 空间的 clock 时间的 will 精度呢 further 得到提高。那 improve 么 the 我们今后 precisions 卫星 for 导航的 navigation 精度将会大幅度提高。这样的话，跟我们 for our 出门 satellites. 的那个导航会更加精确， So if you 更 go 加的 out, 精 your 准。 navigation will be more precise 另 and 外 more 三项 accurate. 的载荷呢，虽然看呢 The 是 other 很高精尖 application 的设备， seems 但是实 very 际上 high 它的 end, 技术成果呢， but their 转化应用后 transfer 将进一步 application 改进提高 will 我 further 们现有 improve 天气预报 the 的水 level 平， of 还有呢 weather 是 forecast 对 and the 空气 monitoring 质量的 level 预报的水平， for 这样都会服务于 air 我们老百 quality, 姓。 which is closely 我们 related 相 to 信啊， people's 载 daily 人航天 life. 技术的不 I 断发 believe the 展，必 advancement 将会为 of 经 manned 济社会 space 发展做出更 technology 大的贡 will 献， further 为 contribute 我 to 们 social 生 and 活 economic 带来越来 development 越多的便利。 and bringing 所 more 以呢，因 benefit 此 to our 可以 life 说啊， and 载人航天 production. 不仅高大上， Therefore, we 而 say 且呢 that 是 the 十分 manned 接地 space 气的。 mission is not only reaching for the 时间 sky 关系 but 还 also standing 有 on 最 firm 后一个问 grounds. 题，先把我继 Due 续 to 讲。 time limit, we are now 好， taking your last 请这位 question. 谢谢主持人。发 Thank 言人你 you. 好，我是来自中新社中新网的记者。 I'm with 我们很 China 关心，就是 News 天宫1号 Agency. 在今年3月应该是正式终止了这个数据服务。 The 但也 Tiangong 有一些 1外媒有部分 spacecraft 的炒 will 作，所以 finish 我们 its 想 service, 从教主 have 传的 finished 意 its 思就是 service 天宫 March 1号目 this 前的状 year, 况怎么样？ and 大 we are 概 very 什么时候 concerned 陨 with this 落？ current 它在陨落的时候 situation 会否 and 影响到我们的 when 航 will 空以 it 及地面？ be returning to Earth, and will it 大家 do 都知 some 道， kind of 今年 damage 3月 during its 16日 downfall?，天宫1号目标飞行器正式终止了数据服务。 March 全面 the 完成了它 16th 的 this 历 year, 史 the 使命。 Tiangong 1 space flight has 天宫1 finished 号 its 是 mission 2011 and is 年9 returning. 月 It's about to 29日 return to 发 Earth. 射升空的。 And 在轨期间，先后于神舟8号、神舟9 during the 号、神舟 orbiting 10 of 号飞船 Tiangong 进行了 2, it 6 has 次交会对接，完成了各项既定的任务。 complete 6 docking with the 应该说， Shenzhou 天宫1号 spaceships. 为中国载人航 It 天的 is 发 safe 展 to say that 做出了 Tiangong 非常大 1的贡献。 has played a great 天宫 contribution 1号 to 的设 China's 计寿命是 development 2年， for 但是它实际在轨 China's 工作了 space 4年半。 programs. Its designed lifespan was 2 years, but it's working in 截 space 止目 for 4 years 天 and 宫 a 1 half. 号仍然在 And so 我 far, 们 the 的 Tiangong 密 1切的跟踪 is 和监视 under 之中。 close surveillance and 它目前 monitoring, 现在呢，仍然是结构是完整的。 and now it's 它的运 still 行轨道 complete 现在是 in 在 in 大约370公里这 it's 个高度上， and it's 而且每 orbiting 天 at 以 a height of 100米的速度在 370进行在衰减。 kilometers and is 预计 declining by 明年110 meters 2017 on a 年的 daily 下半年 basis, 将会 and 陨 we 落。 estimate that it will 经过认真的 experience 分 its 析 downfall 计算， by the later 可以告 half 诉大 of 家，天宫1号 2017, which 大 is 部 next 分 year. 结构部 And 件 during 将在 close 陨落的 analysis, 过程 most 中 of its 烧 assembly 蚀销毁， units will 对航空活 burn 动 and 以及 destroy 地 during 面 the downfall, and 的 will 危 have a 害性 very 呢 low 概率是 possibility 造 of 成地面的危害 creating 这个 of 概率是 conducting 很 damage 小的， to 风险呢 Earth, 是非常 and 极低 the 的。 risk is extremely low.
作为一个负责任的大国，中 And 国 but 政 of, 府 as 一 a 贯高度重视 responsible 各 country, 类空 Chinese 间碎片 government 的 always 研究与管理。 attaches great importance 自 to 2000年 research 起， and management 中 of 国 all 就开 kind 始 of 实施空间 space 碎片专项 fragments. 计划。 Since 2000, we have carried out a special 监测、 campaign in this 预警、 regard 减 in 缓 surveillance, 以及应急 protection, 合作 early 等方面 warning, 做了大量 and 的工作，开展了 mitigation. 火箭末级钝化 And 处 we 理、 carry 废 out 弃卫星离 experiment 轨 in 处置等 passivation 空间碎片的 and 减缓行动。 deorbit 前一 disposal 段时间，我们发射的 activities. 长征7号运载火箭，它就有 We 这方 launched 面 the 的 Changzheng 设计和 7考虑。 carrier not 比 long 如 ago, 长 and 征7号火 this 箭 kind 的 of design 二 is 级 also 就是进行 incorporated 了钝 in 化处 it. 理。所谓钝化 And 处 we 理就是 also carry out 发 passivation 射入轨以后的 for 火 the 箭，它的 carrier. So 它的 after 那 the 个 rocket 储 was 箱，它 launched, 要进行对剩余的气体和 leftovers 湿气进行排空， and 避免在 including 太空中 the 发生 the 爆 air 炸造 and 成碎片。 propellant will 我们 be 长征7号火箭的二级 disposed 就 in 进行了 space 这个钝化处 and 理。 to guard against 而且 any explosions 长征 happening 7号 in 搭 space. 载的敖龙1号， Also, the 也就是 Aolong 目 number 的就是 1, 用于 which 开 is 展 on the 今后 Changzheng 空间碎 7片清 carrier, 理这样一个技术验证， is 而且这个验证呢取得了 has a 成功。 specific task to 还有就是 clean space fragments, 搭载的 and 长征 this 7号 has 搭载的 proven 远 to be 征 very EA 上等级， successful. 最后是 Also, 我们 the 是实施 Yuanzheng 了主 1A 动的离轨控制。 also realized 这 a 些措施都 automatic 表明了 deorbit 我们对于 control, 空间碎片问 which 题 shows 的 that 高度 we 重视 are 和行动 highly 决 we 心。 follow closely to the 后续呢， handling and 我们 disposal 将 for 继 space 续密 fragments, 切 and 跟踪监视 later on 天 we'll 宫1号的运 continue 行， to monitor 加强 closely 空间目标 Tiangong 碰 1's 撞的预警，必要 operation 时候呢将发布 and 陨落的预报，并向 issue 国际 early 社会 warning for 通报相关情 possible 况。 clashes 谢谢。 and report to the 今天 world 的 in 发 a 布 timely 会 manner. 就到这里。 That is the end for 明 today's 天 press 既 conference. 是大家非常 And 期待 tomorrow, 的 I 天宫 believe 2 that 号 all 实 of 验 you 室 are 的发射 looking 日， forward 也 to 是 the 中国的 launch. 传统佳 And 节中 also 秋节。 is the 在这里， 预祝 Mid-Autumn 明天的发射 Festival 圆满成 of 功。 China, and 提 we 前 wish tomorrow's 祝各位 launch a great 中秋节 success 快乐。 and also wish 谢谢 you 各 a 位 happy 媒体朋友。 Mid-Autumn Day. Thank you very much.